Welcome to Uphikelela podcast engqindilili. Igama lami nguLuvuyo, isename nguNciki, ichomi zami zinibiza uVovo. Namhlanje siphethe enye episode. I'm not really sure about this one is exciting or not, but I'm excited ndoba ngabana we are going to capture a history namhlanje. There's going to be part ezaba said because we need to go back to usuku oluthile specific eliye lasikhubekisa sonke. But ke ngoku namhlanje siphethe iGrootman yethu apha. Abaninzi bamazi ngoBones, but the Home Affairs bambiza uThando. Abanye xa behlebeza bathi Simon and then his surname Martins. Groot. The Bones. No, ndiyahleka because ndiyazama ucinga uba eli lesingesi ulibephi because andilisebenzise la gama. That's what the Home Affairs. No, thanks for Yeah. it's good to be here. All right. I hope ne-viewers zakho ziyayazi indlela o-persistent ngayo. Yo. Kudala ndiyimelwe ngale episode. No. But no, it feels good to be here. Yes. Andikwazi nje into yoba ngabana singaqala ekuqaleni. Okay. So abanye ke mhlawumbe sebeyazi olusuku sathetha ngalo, but abangayaziyo bazawuva as basithetha into yoba ngabana lusuku olutheni lelo kwethini. But anyone wangasebhayi hayi funeka amazi nje iGrootman yethu apha. Uzalelwe phi? Vovo ndizalelwe kwaZakhela. Okay, site And service. all right. Kwindawo ekuthiwa kuse-Gap Dep. So abantu abamaziyo kuZakhele bazawuyazi indawo ekuthiwa kwaSibaru. Kuba KwaSibaru kukhona ishibhini eyayikhona. Wasbar undawoni. KwaSibaru kulapha xa ifuhle iMaqanda. Okay. Kwindawo ekuthiwa kusezimotweni ba. Yes, ayazibona imoto. Yabona imoto. Yeah, but- Phanga kulosondisa. Yes, in fact kweza strato sakulosondisa xa usiya ekhaya ukha straight. Oh. So usondisa we grew up around about the same area. Okay. That's where ndazalwa khona. And then shortly after that, because old lady had a load Okay. yabantwana, I'm the last born of the three. Oh, okay. So I had to be shift ke ngoku ndisiwe eThabata. Okay. So at a very young age, ndasuswa ke kwaZakhele ndasiwe eThabata. Ndakhuliswa ke ngoku ngutamkhulu nomakhulu. Oh. eThabata. Okay. So xa kugezwa kapha eNew Bright kuye kuthiwe hayi man ayingowakaZakhele ncam lo. Kuthiwa wakhawuleza waqabela ucingo quicker. So yeah, ndazalelwa apho ke. All right. Uzalwa ngophi umnyaka? Because man khumbula kusenza i-50th yakho. Hey, noba 5 years ago nini ngophi umnyaka? Ndizalwa ngo-1970 bro. All right. Which is why you were spot on xa usithi i-50th was 5 years ago because i-50th yam yayikwela xesha le-COVID. Oh yeah. So xa iitshomi zigeza ke zithi hey hayi lo mfo uyakwazi unegotiate wakwazi unegotiate noCyril uba akwazi uyifumana because it was just a matter of a month or two and then after my celebration kwaphinda kwavalwa. Hayi fo. Yeah, so that's the year I was born. All right. Yo. Uthe olet beline load. I-siblings bezingaphi kule load? Uthe ngongwesithathu. Could it be from kwaMajita okanye uma bena 3 kids? No, so kuqala usister wam. All right. Qala usister wam and then ibe ngubrother in the middle. Okay. And then I'm the last. All right. Cha, you know, i-universe nendlela yayo nje yozenza izinto because in as much as basibathathu you would think that we were planned because so by 3 seshela ngo-666. No way. Yeah. Yo. Six ngapha.
Yeah. So basically, i-first born ikushiya nga-12 years. Yeah. Yeah. Yeah, ungundondo manyanyana. Atsho hayi bakuteketisa ishori. Yo hayi. Hayi bakuteketisa ishori. Yeah. And then timer, indawo ne-timer kuyo yonke le picture. So, with the two siblings, Pezlukum, we all have different fathers. Okay. So I think that's part of the load for the old lady because now she gets it becomes more of a load because abantwana funeka bavane bonke. Okay. Yeah, go on. Which I think it would have been better if the timer one. All right. Because bazawuvana. So ikhona i-chance ubana xa nine-timer is different. Ne-personalities is about different kakhulu. Oh, okay. All right. Yabo. And as things normally happen kwi-families ezimnyama, ama-timer ayavaya. So neyami timer did the same. And I later in life found out about Chin. Tina's ezinye siblings from my father's side. Okay. But pha kwi-timer ke ngoku, I think ndagqibela ubala i-siblings zam pha ku-8. Or others kwakucontinuation. No, i-time iyacontinuisha kwezinye indawo. Okay. Ine-first borns ezininzi time. But instead, kwelaa cala le-timer, I later realized uba ukhona omdala kum. All right. Ngiyabona. And then ke abanye baza. I've got one brother who passed on. Okay. And then bonke abanye baza emva kwam. Oh, okay. So ndihambe ke ndimane ndibana nabo esibasikhula. Ibisekhona, ibiseyimkile, isaphila. I-timer? Yeah. We lost i-timer ngo-2009. Kwi-car accident. Oh, okay. And in as much as bake singazange sikhule sonke, I've always had a relationship sound with all of my siblings. All right. Yeah, but as a result, nasemncabeni that ikhona ndiphatha ndiphakamisa yonke into sikwazi. In fact, that 2009, it was my first time uya kulo tata. Wow. Ngomncwabo. Yo. Yeah. Yo. Yeah, so even ifamily yakhe kwaba basaphilayo, it was the first time ndidibana nefamily yakulele time. Yo. Ngomncwabo. Hey, yazi lento lena asikozidlula ngespeed. Do you think into yoba itime ibingekho life yakho, itime yaphila amahlupho uphile ngalo, ibinokwenza umahluko on indlela obukhula ngayo? Absolutely. Ne? Absolutely, because if uyakhumbula ndiye ndathi at a very young age ndasiwa kumakhulu notamkhulu. Okay, that's one. So now andiyithathi ke into from utatomkhulu wami. He did all he could. Most of the things that I know today and most of indlela endiqhuba ngazo and the wisdom that I got from him and engumuntu omdala. Because you know xa ndingathi ndiyaqina ndiyakhula wayesepension. Yo. So you can imagine. No, kaloku umuntu epension. Umuntu wepension can't do much. You know. But fortunately, umakhulu wami wayenguclever. Oh, okay. Yeah, so you've got this guy engutamkhulu, very quiet, very tall, kasela kachai. But on the other side, umakhulu zenza zonke. Oh, okay. So that's when I started ubona ba relationships kahle
azihambe ngoqobo luyi-1 okokoko because umuntu would expect that mhlambi izaba ngutata lapha Yes. onale behavior but in my home it was the other way. Yo, tiny utamkhulu Pholile utamkhulu umakhulu ye kuphuma silwe. hayi So now umakhulu was very business minded, so she was carrying the home, but kuyo yonke loo nto she gave utamkhulu all the respect. okay Yeah. So we would growing up umuntu uyahamba esikolweni uyabuya bamba nje izilaya ezibini zesonka. Immediately after that, by the time abantu bevela emsebenzini wena so unikwe ipackage yakho ye-fruit ne-veg. Yeah, akomntu uhlala nje endlini. okay So by the time abantu bebuya emsebenzini sekudala unyuka ezazitshalo zaseThabatha. yathengisa pha Uyathengisa and then funeka ubuye ke ngoku uzawukhatywa ke if iyashota le mali. So at a very young age funeka ukwazi ubala. okay awuyibanga noyibale maqhaweni ubhudi awukwazi uyiba umakhulu uveld. So yeah, so that was the upbringing. Now also sizawupeya ke apha kimi from umakhulu. Yeah. okay Kuyasetyenzwa kuyapeya. Now I will never forget a day ndikhula mos nam funeka ndifane nabanye abantwana, so sometimes umama ndizawucela into adelay because andedwanga kusekhona abanye kufuneka ecale ngabo. So I had to learn quick uba okay if ndiyapeya apha mandiyigcine because ndizithandela izinikhazi. oh So ndigcine and then la chap ithuleyo funeka ndimane ndoncokola nayo. So I remember this one day ndisithi kuye tata ndiyashota man. Yintoni ushota entweni? Hayi ndifuna iteki. Oh okay imalini? I think it was about 80 rand. Iduru gqithi. yes So this guy uthi kumo, oh okay unamalini ke ngoku? Ndithi kuye I think that in 25 or something. So nditsho ke ba no 25 it's le chap no then I'll go read. Azange ndichafe kaloku umntu ushota ishota 5 rand awukwazi ndachafa because ushota nge-55 rand I think kukho apho ndandifuna uyokhayisa khona. Yabona I know la chap uzange ndizulisele zange thina no awukho ready. you So ndithi ndizaba ready nini? Athi no kaloku funeka uqabele ku-50%. yes Then ke ngoku mna ndikhuphe loo nto ushota ngayo. Uthi awushoti ngoku uthi mandikuthengele. yes ilapho So I always kept that. yo hey qonda uba ngamanye lesson ithi gqinjani Yes, and that's why again ndisithi yonke into endiyifundileyo ndiyifunde ngolo hlobo because la thebe ibivele ibe namabinzane nje. Ndicaphuke ndicela ayifuni le thebe. But much later I was like, oh okay, this was the lesson. tell me i-primary ubuse-Stephen Mazungula No, ngicingela xa usethabatha no, ndiqale eCharles Duna. eCharles Duna Qale eCharles Duna. alright close ke ngoku ndiyadibanisa ya Qale eCharles Duna and then ndabuya ke ngoku ndaseStephen. hayi mntu ngasuyi-primary Stephen kaloku higher. biyi-high yes so i-Stephen Mazungula ibifana ne-Philip Nikiwe Yes. Yes, Okanye Ernest. yes no So ndiqale eCharles Duna then ndaseStephen and then from eStephen ndaya eThembelihle. etek eTech. heyi uzarhulumanza setek Ndingenile ke ngoku eTech sendiyichapethile ndiqhelile neNew Bright. okay Thethwa ngoku.
ndizeza jabs ephatha i-briefcase esikolweni. Yeah, so but ngela xesha sisedeke ngoku, it was during the time yobana kukho ezazidubedube yabona kufundwe kungabhalwa. Okay. Phinde kufundwe kuyekwe phakathi. Sele riots. Yes, yabo. So then i-old lady ke ngoku le panic. But ngela xesha ke ngoku it wasn't easy uba uthi uye Transkei because iphinde bayenye into ukuthi uya descender. So i-old lady ke lenze inzame ndiyofunda emakhaladini. Yeah, so ndiphele ke ndisemakhaladini eBD Bethelsdorp High. Oh, okay. Yima, tell me. So nje mokho idube emakhaladini bekuqhubekeka kufunda. Yeah. Yaba naqala today uva lonto le into bangabana abantu abaninzi bahleli apha abakwezi age zakho bayathetha ngala xesha in terms of 80s ba kwabakho ixesha kwathini. But ingqondo yami zange kifike kwinto yoba izidube ezi ngeza lapha eKasi. No, Vovo. Beziba affecta, but not as hectic. Bakuthiwa kufundwana. Elokishini. Alright. So now I think kwingqondo ye-olid la lifuna undisusa kwalapha elokishini. Alright. Because ngoku ndiqala nobustoat. Yabona la nto yoba kungafundwa kungathini kwathi. So in her mind ifundisa ngapha kweliqala. Maybe there's a bit of a chance, yeah. Okay. But nobo bustoat wayendibalekisa kubo, I got to emakhaladini, I became worse. Okay. Inso yikubuza ba emakhaladini zoba safe na. No, Vovo. I became worse emakhaladini. So another thing that happened is that ngeli xesha ndipha kumakhulu, umama yethu uba aphinda ayondilanda. Okay. Kumakhulu because I'm getting out of hand. So luckily there was Igrotman that took a liking in me. Okay. Yandithatha over to himself uba is going to be my guardian. My mentor yakho. Mentor yam. Yabo. Sure. And Mama was very happy because ngumntu you probably would know him, uBudlindile uSoga. Oh, okay. Okay. Now at that time uBudlindile wayene chemist Alright. pha embizweni The Monapine business. kwaLink. Okay. So now I become intwana kaBudlindile yakwaLink. But ke ngoku uBudlindile, because fresh, is able to monitor all my movements. So Akazufana tatomkhulu. akafana tatomkhulu. But now kuzokwenzeka into ba uBudlindile, as much as ba a pharmacist, ufuna ubuyele eMedunsa Okay. ayokwenza medicine. Now guess what? Undishiya ne-responsibility ye-chemist. You. So kuzawuba khona i-pharmacist ekhoyo, but anything else yenziwa ndim. Into ze-banking nentoni. Unangaphi ngoku le minyaka sizazindazi? I'm around about 15, 16. You. And now what that means is ndinemoto at 15, 16. Hey. So andithi ngoku andikwazi ukhwela ibhasi kaloku ndiye esikolweni, and then ndikhwela ibhasi nansi imoto ipakishile apha. So ndizaphela nje esikolweni ngemoto. Jonga ngoku ne. Ungakhange uthini. Yo hayi nobunamatshera amaninzi ngeli xesha. You jonga unxiba uniform uhamba ngemoto uye esikolweni. Hayi bebekho week abantwana aba. Ubuyi out right. No, look, Vovo, wena
It was hectic for me because I was too young. Mm. I was too young to comprehend what this means. Because now remember, lo muntu ndishiye nemoto ndishiye nendlu. Une-plaque, unemoto. Hayi. So I think it wasn't fair for me. Hayi. Yho, jonga, into endiyiqonda ngoku ndingayazi. Iblawa yonke. Hayi funeke ithi nje. Ndiyambona ke ngolo Bones usuka phi ke ngoku. And ke ngoku le moto is not just a car. No. Ndihamba nge-BMW. Hey madoda. Hayi. So uyayiqonda ke ngoba ndinemoto, ndinemali because ndiyaphela. Ndinendlu. Umuntu olost sithetha nge-80s ke. Oh yes. Mhlawumbe umuntu ulost akahamba sithini. Xa sithetha ngomuntu waka 1970 athi phaa ngo-16 sithetha nge-mid 80s. Yes. Cha ke ngoku le Grootman ndibambe nge-day 1. Alright. Jonga ke mfondini. I'm doing everything I can so that ungabhatyazi. Okay. So ayimlahlekelanga into bana ndizawuba nawo lamantombazana. Cha ume nge-day 1 wamithisa nje. I cut you off everything. Yo. So I had to navigate very carefully through that because andifuni ubumnewunewu butakhe. Akho ndicela ubuze ke ngoku ne. Nge-mid 80s umuntu athi akafuna umithisa and andanoba yasekhona i-condom. Wenza njani ke for uba uthi awumithisa? Remember that ndintwana se-chemist. Okay. So all the precautions are there. Okay. That's why Grootman esithi uyabuphambene. All right. So at that early age, So understand. he was open enough to say, if you do this, kuzakwenzeka le. If wenze le, kuzakwenzeka le. So, Okay. Wow. so I had to make those choices. In fact, ngela xesha ke sihamba ipati mos. So, iitshomi zam ezininzi zazidla ngondigezela that just to show you i-seriousness yam. Yeah. Xana mna ndisiya epatini ndihamba nee-condoms. Okay. So kwi-suspicion engathi ndifumane umntu, i-condom yam ndiyinxiba phaa epatini. Ndijayiva nayo. You can ask anyone that knows me. Ndandigezelwa ngaloo nto. Yo, hayi. Babe siku-men's conference ne. Abenza khe ndingene. Cha ngoku asikho ku-men's conference. So yeah, and look kuyanceda ke ekuhambeni ngexesha because as we speak now at my age I've got 2 kids that I know of. Yo, hayi loo nto awuqhubanga njenge-time. No. No. Ndandiyoyika ke nale time. Yayikhona kuwe. No, ihlala ikhona. Ihlala You don't ikhona want it. because I could see i-damage yenzayo kuthi bantwana. Okay. Uyabo? So zange iphuncuke Okay. indlela esikhule ngayo. So I always had to think of that. Hayi jonga and mna ke into endiyaziyo for namajita kwenzeke njani ke ngoku we've got all of this I mean young I mean usesesikolweni. How was it esikolweni unjani respect for utishara bayazi ba upake phaa ithini into? No. So I've got all the respect. Ndiyapasa nopasa. Okay benifuna nalapha. Yeah, no, ndiyapasa. And i-problem izoqala kwinto yobana ngoku because ndinale moto apha esikolweni and phaya emakhaladeni bayathanda usela and ngelaa xesha ndikaseli.
Okay. but I've got access to money, Sure. so I can buy utywala. Ngoku ndi-corrupt abantwana esikolweni. Whoa. And then ndifuna kuselwe because on a Friday funeke babe khona endibuya nabo esikolweni siye elokishini. All right. All right. As a result, yaphela njalo into yam nofunda emakhaladeni Okay. because kungene ii-complaints ku-principal u-Mr. Uren samkhumbula namhlanje. So at the end of 89 sendiyindoda noba yindoda Okay. end of 89 uNansika utatomkhulu wasishiya February 89 Okay. wa-insista into yobana mandoluke ngoDisemba 18 Okay. Norman 1988 Okay. Una 18. 18 so we insisted kusithiwa hayi lo mntana makalinde imatriki yathi le chap I don't have time. Wow. I don't have time for that. Unqamele ithi le chap no andizowushiya indlu yami kwikho ndoda apho. So Hey, chap, umuntu yoluka. omkhulu. Yebo. So ndangena ndaphuma ngoDisember and then 2 months later I passed on. Yeah, gone. Wow. So now I'm in 1989. Traumatized kumkaba the chap because we were very close. So now, I think in my rebellious stage, I become a nuisance at the school. There's a young kid wrong. And then, uphuma kwe report 89. Then I grade 111 ngokwanamhlanje. So imele uba ndiyangena kwimatric ngoku but iripoti yami buya inestampu esikhulu esingaka esibomvu no return. Yo. Kukho pass but no return. Yeah. Yeah. And mna ndiyayazi exactly why but ngoku funeka ndi-explaine kwi-old lady uba ithini le nto wenzeni ngoku. Yo. Hayi kamandi kuvaliwe nezikolo mos. So ngoku because I can't sit and do nothing kwa old lady funeka lenze iplan and ke ngoku kuxuthwa yonke into nezo moto nezo kaloku ndibhatyazile can't go back funeka ndifunelwe isikolo ngoku esitsha 4 imatric. So old lady reaches out to i-time undixakile lo mntana. Okay. Then ndashipwa to engqusho All right. punishment yam. Okay. Hamba ndaya engqusho. Now I get there mna ndicinga ndizawuhlala ne-time because the time ihlala engqusho at the time. So I get there, hayi man the chap inenye ifemeli apha and andizohlala apha ndifunele i-back room somewhere. Mna ndi-excited uba ndiyohlala ne-time. Kanye ufumana iplek yakho. No, fumane i-back room apha that I still need to share. So hayi ndanyamezela up until Easter's. But now by the time kufika Easter's sendibona apha engqusho ke ngoku. Hayi bo, usisi basengqushwa. Not even osisi sendine-chap zam zalapha ikhona i-chap kwakukho igarage kowayo kukho ibar kwihotele sesizitshomi uyabona uba yiniphi isitshifu ke. So in no time ndandingenangxaki ugoduka and
ndifuna ukugoduka because kumandi apho. Thini it is. And during the Easter holiday, ndigodukile ke ngoku ndiseBhayi, I hook up with uMonde ukhonza. Okay. uMonde uphi useFort. Okay. Kuzaba mandi apho. So I go back to eNgqushwa sivumelene noMonde ba hayi man xa unechance jikela apha eFort. Siyaqhuba ngapha. Yabona ngoku ndiyandinyuka. So I go back to eNgqushwa. Ndiyapasa Sam. Okay. But ngoku xa ndiyovisite eFort. Iyandisokolisa le nto obuya Sunday. Thini? Yeah. Senazo nendawo zowulala ngokubhaya eFort. Osisi baseFort bayazi ba lo muntu wenza imatric. No. No. Cha into ebalulekileyo yindoda. Cha, yes, and le trap ikhona. Yeah. Yeah, go on. And ke ngoku le trap uMonde ngela xesha eFort top natsika ukwadrama, one of the funniest guys in the campus. So and the trap sevenly. So if you are aligned with uMonde, izinto zakho ziyo. Fast forward when Vovo literally imatric yami ndayenza eFort. Njani ngoku? Kaloku I spend most of my time eFort. Ndimane ndiyobhala ngapha, ndiphinde ndibuye ndize ngapha. To a point that uMonde waphela esithi mfowethu khawuza nezincwadi zakho zonke so that we make sure uba uzawupasa. Hayi. Thina ngolo hlobo baba na. Qhutywa phansi. Because ulapha so you might as well. Thini? And then uMonde I remember wayehlala no Welile uMoss and uWelile ke akazingeni eziphambeneyo so he was not happy of the idea because nabo bashare iroom so nami lapha nowesithathu. But look fast forward ndahamba ndiyobhala eNgqushwa ndapasa. Oh wow. Yep. Look, yazi ngokusiza ne? Into ebekeka kuma engqondweni into ba hi umfana waseNew Bright anikwe imoto anikwe imali uzakwaziwa msinyana hence usaziwa eBlawa. Sure. Hence isukela kudala into yakho yoba waziwa ngexesha lokonwaba. Kulindelekile ke into ba eyama ndasiyeka naso sikolo andamgqiba umatric. Sure. So clear ipati nje masaqhubekeka siyabulela because esa story kwapha bekumele ba bese sirongo. hayi bekumele khona nje enye sharp cap nje bekukhona nje enye into kwathiwa yo hayi ke it was because of Lord. No, look, Vovo, you know, it had to take me ukhula to realize that actually life yam kwayona nje has been really guided by the universe. All right. It's not because the clever okanye no. Zikhona nje izinto ebomini that uthi xa ujonga eback uqonda kwakumele bandifile kodwa apha. You know. So I would like to uyingqinilisisa loo nto ba zikhona izinto that we don't make decisions about. Hey, but guys, basi story. I think when maybe ubalile bazingaphi lives zakho. So uzoyazi bayakusheke 3 ngoku. Because xa zininzi ezindlule kuzo. No, look. I can't count anymore. No, I can't count anymore because look, Vovo, Dimoshile, man. Dimoshile, you know. Ezinye ke it's not even about umosha kwam because look ngela xesha ndiseNgqushwa simoshile napha and uphela kwam ndisiya koMonde. It's not that I made a choice to go.
iyatshisa ibloko ngapha. Which is a block sengiqusho. Ebone kangakanani imizimba. So yeah, you know, and kwiitshomi zami endandinazo phaa eNgqushwa, there was 5 of us. Kushiyeke 2 ngoku. Oh man. Yeah, 3 of them gone, and no Sweleka kwabo basweleka Rongo. Yo. Yeah. So when I say ukuthi I'm grateful of life, it starts from way back then. Because I'm talking 1990 now. I'm talking 1990. That's like 35 years ago. Yo. Mamela. Yabona ke mna ngika 80. So nishiya ngedecade yonke. Okay. But nami ndaqava early. Okay. So njengoba u90 uthetha ngaye ngo93 sendine room ephandle. Okay. Yabo. So into yam iyosisi noqava ibe early nami kakhulu. Ukavego. Qavego. So now apho ndiyakhona kokuqava pha ngo93 njengoba ngethabatha bendinetshomi esophasi pha Sure. Tata Sabelo Magwaca. Magwaca ndiyambona. Yes, okude from pha. No. They walk away. Yeah. Xa ndime ekhaya egeyithini I can see. So if uyakhumbula ke uBrasabs imoto nendoni, Yes. i-dry cleaner nendoni. So 93 ndiquqa pha. Ndine room. And that ngela xesha sine access ke ngeza moto. Yes. So funeke siye pha kula shop pha ngase-ZCC. Funeke sikwaniswe impahla from clear dry cleaner to cleaner. And imandi that job. Yes. So isintwana at 13 sesiqalile uqava ke ngoku. Now if siyamove nje kweza 90s 93 94 othi pha ngo95 sesisiya nakwibash ke ngoku. Yes. Ngela xesha amahemhem ke you would know iGrootmans. Yeah. So ukweza Grootmans ke ngoku wena. Yes. Ukweza Grootmans sibona ba hey hayi le noba kwenzeka ntoni uklapati kumnandi. Oh no, sure. Tamunda hey hayi jonga le Grootman ukishop ndondoni hey abantazana nabo from Joburg wena ke ngoku you are one of abantu who went to Joburg very early. So okay, Bob. I'm with you. Sibancinci siyanibona and nethi jonga umuntu ongazo-understanda here acimeni bencile sithetha ngayo awuye eJoburg nje uya eJoburg uhleli ne-celebs phaa xa sibe nge-celebs ithindo yakho noye eJoburg nge-90s very early ube busy nejozi nee-celebrities apha uyenjani? It sounds easier. It sounds easier xa uyithetha ngolu hlobo, but it doesn't just happen. Yeah. So remember that I spent a lot of time as this guy, All right. Normand. Sure. So now, kulando yala sky, you find abantu kuthiwa ngo-Patco. Sure. Uyaqonda? Yeah. So andithi ke ngoku zigqityiwe imatric nentoni, and then 91 I took a gap year. All right. Qonde ya setiza. But ke ngoku sendiyindoda, so at least I've come down. So ndine chomi yam apha ekuthiwa nguCelani. All right. Celani segqibe yonke into yakhe, uyi-pharmacist. Okay. Unekhabethe emaxakhe. Now khumbula ke ngokuba mna bendirun i-chemist much earlier. All right. So it so happens ke ngokuba uCelani athi emfundeni ngeli xesha ungekayazi ubufuna ukwenza ntoni. Ndine business endiyiluzayo apha eNtshuli. Okay. Right? Oh, okay. So ufuna sithini? No.
sakuvulela pha idispensary kule building kaLujabe apha ecaleni, Dr. Lujabe. So warent iroom pha, shelving, faka amayeza, and then I become the pharmacist ke ngoku and distribute. Clean. Yeah, And yeah, kwasenjoli ke ngoku awusuyipharmacist ungugqirha ke ngoku. Like enjoli asube sicacisa loo nto leyo kaloku thina girls sube sicacisa loo nto uba hayi man, I'm not a doctor. Hayi. So yeah, we did that. And ndiyayicwaba leyo because ndiyincance, and then naye one fine tune ngapha. Sure. And I ran that thing zange kubekho, in fact, to a point that it's very funny that I ended up ndine-patients ezininzi zamaxhekwazi lakho makhulu. Sure. Wangahleka xa kufika ixesha legrant. iKentucky no banibani ezazibakhona pha because umama omdala uzowubulela kudala ehamba ezindawo enganyangwa. Yo, doc. Hayi ngudoc. Hayi ngudoc. So now, later, 1995. All right. Oh, ndiyigqibile igap year ndahamba naye nantsi ke Technikon. Okay. Uyakwephi? Nantsi P-Tech. Or apha eBhayi? Yeah. Sure. Akho mali kaloku uya ke indawo. Sure. So 92 ndahamba nantsi ke registered Technikon. So 92, 93 ndise Technikon. 94, hey, zixinge. Yabo. Finances and don't. And by that time, ansayibona le human resources zoyenza apho, because there's a bug ekudala yabakhona yomculo. Yes. So from the age of 14, I'm a DJ. All right. So nalapha eTechnikon ngoku xana kufika iartists, naturally umuntu ophambili, because ichomis ku SRC and don't, so I become the organizer of events. So xa kufika oThebe kufika obani bafikela apha eZankezi. All right. I think it answers your question. No, ndiyayiva ke ngoba yeah. Teaser. So then 95, myself together nale chap ibindivulele idispensary. We take it a step up. I think 95 kwakufika i-satellite dish. Okay. So we opened up a company, you installer in Anziki satellites. 2-man show, orders nabile. So I remember the first one and I forgot kwamxenge pha eqalo. Oh, okay. But now you can imagine because sezoqala yabona wonke umuntu usayiwela lento. Ndiyakwazi ufumana iorder Alice ngene emotweni xa ezazinto uchalala ngabantu ifake itutuzi light excitement. Cha ke ngoku iproblem as baziye zingena, we got to be swallowed by the bigger companies or Alice. Okay. And because bane staff ba competitive nge prices. So I shame But the idea when ahead. we were very much ahead. And we just had to let it go because we can't compete. It was then that I decided, but hey, my job is calling. All right. London sithi ke uye early ke ngoza Hotman zethu ziseJozi. I went to Joburg at 26, which was 1996. Got there. I was received by Umvoko. Okay. Kalapa was stayed there, Yeoville. All right.
ndiyamsokolisa naye because uyashare apha nomnye usisi then Oh, okay. funeka sishere le beat funeka singaxholi Okay. so yeah that was 96. And in Tswembu ke Yeoville ngo-96. Oh, too much. Tswembu Yeoville ngo-96. Too much. Yeah. Too much. And ke ngoku It's a suburb. Like, yeah. And it's a very vibey suburb, you know, kumandi. And also ndifikela kumuntu osephangela, okay. which makes it easier. All right. Yabo. So noba uyacontribute noba utheni lo muntu ukhavarishile le nto. Naye ukhavarishile. Ukhavarishile. Uyakwenza loo nto uyenzayo but akho pressure yanto ndiyakuva. Now njengoba ndifikela kumvoko uPatco stays 3 minutes away. And uPatco wayereceiver wonke umuntu waseBhayi. Okay. In fact indlu yakhe kwaphela kusithiwa kuseBhayi. Oh wow. Wow. So now every weekend sikwaPatco, Okay. which is where all the celebrities Celebrities go to. That's how then things unfolded. Apha ku DJing ithindo yakho nge-vinyls I- akuka DJ into- nge-USB. Into ye DJing ngelaa xesha wena Vovo. In fact it was not even on vinyls. It was on cassette. Yo. DJing ngecassette ibethe ipati imengqi Yo. ngecassette. Kwakune CD ngelaa xesha. It was cassette or vinyl. Yeah. But because into ye DJing it was a hobby. Uyayithanda. Makube mandi apha. Kumandi. Kube mandi apha. Makube mandi wonke umuntu makonwabe. And in retrospect, if ndandiyithathe serious ngelaa xesha, I would have been far. In fact, ndandifuna uyithatha serious at the time that ndisiye technical. And then olady lathi namntana uthini uthi ufuna udlala isiginci Yo. because that's what music was. Yeah. Ufuna udlala isiginci wena. Ayizokwenzeka loo nto. Okay, it's a hobby. And then I went on taking it as a hobby. Yeah. So fast forward, I ndayifumana job eNantsika multi choice Okay. as a data capturer. Da. And then from there ndafumana job eGM. Okay. Taxi moto. Okay. Chin ndanemoto ke ngoku. Yasuka indaba. Okay. Ejozi. eJozi. Yabo. Sendimkile ngoku nakumvoko sendisihlalela eBasonia. Sorry. And then you know andiziyeka ngezicelebrity zami sizichomi but ke ngoku ndiyaphangela. All right. So I have to separate the two. Yeah. And then that friend of mine yayindivulele ngo-91 iNantsika Celani. comes to Joburg. Okay. He comes to Joburg bagqiba upartnerisha bavula i-company of fuel distribution ne-trucks nazo. So I end up heading that. Iyabhobha ke ngoku iJoburg for them. Yo. Hey manu ubomi bakho nje umane ubekwe hayi iuniversity kuphethe kahle. Yo. Hayi. So yeah, yonke into ke ngoku iyaqhuba, iyaflowa, until I think yayiqala apho ke ngoku into yokuchwithana abantu i-tenders kubhatalwa imali uba anizoyirenewa le tender for aba kudala aba bametwini yabo. Okay. So ngoku siziqhubela kakhe siflow apha ayarenewiswa iNantsika i-contract. And then ichomi yami ke ngoku ibuyele eBhayi. Okay.
ndizayithini nale nto andithi ndizithandela umculo. So now this is where I then deviate because I was okay up until the corporate one, but ngoku corporate uphelile and into ye gigs nentoni nohlala kokalawa free tjwala bugcwele ikhumbi siyaphi sebutswana gemkiwe yo yabona ke ngoku iyaqala ukonakala. And then at that time I drink excessively, I dabble into drugs as well. yo ukhona kwi-drugs. Yeah. Do you remember yazi ndikhe ndibe nomdla womntu we-drugs ba okanye basebenzisa i-drugs ba iyayikhumbula imini yakhe yokuqala uyibona kuthiwa okanye ithini. How do you remember the day? It wasn't like that. It wasn't like that. My first day was ngoku ndisekwa corporate. Oh, okay. But now, because I'm trying to balance corporate and the streets, so the color would. Okay. And then a friend offers me ecstasy. Njani bamba apha mntu? Manibamba le way izakugcina energy and and then that's when it all started. Like, yes, asemphethe kahle la nto. And then as time moves on, uhambe ezibhadi ke ngoku zithile kusetshenziswe eziwi. So I remember very well, for instance, I only did inantsika ecstasy and coke. I-coke ndaintroduced i-cherry. Cherry. Anikho right bosisi nina ubhuti abantu right ozilungileyo zisukele ebhayi nimtyisa. Ndaintroduced i-cherry and ke ngoku uyayibona laa nto bana ingathi lo mntu olikhomba ndimthanda ngalo ingathi uba ndiyenzi le nto ndizamluza lo mntu. Kaloku sisi that's why ndibakho right sisi. But fortunately again ukuthi the universe has always had my back. I never had to go to rehab. It took one day for me to stop, and that was the day developed Mabutata. And that was it. Mamel, khandinike nje i-feeling yale way. Ndidla ngova xa kuthethwa. Yabo? Into yoba hey i-coke okanye ecstasy. Nomahluko between the two. Cocaine, ecstasy. What's the difference? It's like if unondibuza uba utywala benza ntoni. Utywala bune effects as different on different people. Okay. It's like weed. I-weed abanye abantu benza nhlongonhlongo, abanye abantu benza babe chilled. So it's difficult to say uba okay. Because ndandla ngova ke abanye into ba xa besebenzise i-cocaine abalali baba thinthini then ebafaneni ibenze bangakwazi ukwenza ebhedini. But osisi bona ibenze bafune. Then ke ngokabafana bayathanda ke ngokufakela osisi babe bona bengasebenzisanga so that osisi bafune. But abafana bayisebenzisileyo bona bazoenda apha. I wouldn't lie to you, Vovo. I never got that far. Oh, so when benza for umnandini. Yeah, just for entertainment and. Xa ukwazi into yoba in one day utsho it means unokwazi hlala iveki akhange uyisebenzise. No, it wasn't an everyday thing. Okay. No. Because ngaba basefilimi sila ngobona efilimini bakhangela abantu bancongozelayo. No, that's another level. Okay. No, that's another level. I'm talking about into yoya epatini and the same way bakuthengwa inantsika ibooze. Yes. And then after that you go on with your life. Abanye bona bayayibaxa fumanise ba yeya alo wena ngoko kasekho. That's when ke ngoku when Vovo you get dependency. Once umuntu angakwazi ufunction because funeke then yabo. And also one thing that I picked up and yandikhuthaza uyeka
Coke becomes an appetite depressant. Awulambi. Yeah. No, awulambi. You can go on and on and on and on. Awuchi. And also, So Rod, abantu ke ngibakhulu of Muslimisha basebenzise coke. I would not advise. Okay. I would not advise. I'll tell you why. I'll tell you why. I'll tell you why. It's a very expensive habit. Yo. So, uzawuke and ke ngoku abantu ne asifane i-strength zethu zonyamezela. Abanye abantu baba addicted quickly. Yeah. And umuntu angene azizike. Mna iclean kumbana ndingathi coke ndingayi-addict. Nandiyabaxa. Uyayibona ke. Soze ndilunge mna ndawuthengisa yonke into, thengisa kwanto nje, awufuni le camera, awufuni into ntoni. Hayi ndingaba kwezo type ezo. You find those cases. Yeah. You find those cases. And also ke ngoku ne the sad part about it. Remember that awulali no. Awuchi. So naturally izakwenzeka uzawulibala novasa. Yo. That's why ke ngoku phela uba liphara. Okay. Abone need. It's a combination of a lot of things. Hayi jonga sendiyibona uba ngabana ilife eJozi soze kungabikho right kaloku uyahamba nee-celebs because thina Yes. we remember nje into yoba i-TKZ bani like la list nje yezasele i-celebs not ngabona ngokulula ngokuba singa-interacta nabo ku-social media. Yeah. Abo ohamba nabo ngelaa xesha Way kwakungekho back then, access. It was hard. It was hard. So Ubhizi nabo phaa. to be in that mix, you are on another level. Ndiyayibona. But ke ngoku to be on that level, you need to have a income. Kuduru kaloku eRhawutini. I mean, you can't. And also, aba bantu, most of izinto abazifumanayo, they don't buy them. They get sponsored, they get offered, so now for wena mntu uphangelayo to try and maintain that standard, you're going to take strain. Yo. So it's also important Keeping up with the Joneses. Yeah, it's also important uyibone usephaba ayizolunga le. Yeah, Roti ke hayi mna sendiyibona uba kwenzeke njani uye phayana bengoluhlobo esidla ngobona siqomba yiwo hayi le party hayi would love to be part of your lot. I want us to come back to eBay. Yes. There is into when you'll probably know the dates, but I believe it was 2023. Kungo January. Kukho isahleko. And this sahleko, I don't think so tusibai. Esahleko so tusa ilizwe. Sure. Anokothuka uba yayikhaverishiwe ku-CNN that day. Ayanokothuka kodwa. Sure. Ayanokothuka because yayinto ebuhlungu. Yayinto ebuhlungu kakhulu. Akukho news nantsika tontoni engafuna usikhavarisha. Sure. I'd like uba ngabana usithathe man a day before. Usiqhube into ba kunini ngo-2023 ngoJanuary uphi uhamba nabani. Okay, usithathe usibeke on that day ba kwenzeka ntoni ngale mini. Okay. So most importantly when I Volvo is that before we get to that day, ndihlala eMonti, right? So a month before that day, ndiwa nemoto iphele. This is now December 16.
ndiba nemoto, double cab, finish, phele. And then ndiphume phaa with this one scar. Nothing else. So ndisebhayi ke ngoku for healing, to rehabilitate. I mean, akho lula uba nemoto. Ewe noba uphukanga uyabetheka kakhe. So ndisebhayi ke ngoku to heal. And then obviously andizohlala endlini kokoko, so like ndiyagula. And then a friend of mine, in a birthday which was on the 27th, but the 27th was on Friday, 27 kaJanuwari 27th January. ibirthday yami. Yes. So this friend of mine, ndiyamfonela on the 26th to wish him a happy birthday. And him being him, I'm an useless gqitha wena. Birthday yami ingomso sondiphambane lapha. Well, that's how our relationship was. So kucaka uba ke ngoku funeka ndiphinde ndifowune on the actual day. Okay. Yeah. Which I did. But ke ithi le chap no ndiza kudla because ubhude date yam. All right. Okay. So now funeka ndibuze ke uba intoni udliwayo ufuna kuthini. No. Uzondenzela i-breakfast. Uzawuhamba uyothenga izinto undenzele i-breakfast. Sihlale sitye. That's how you apologize. Oh man. Which I did on the Saturday, which was the 28th. Okay. So hlukane Saturday. See, chilly lunch and everything. And then on Sunday, he calls me in the morning. Baya kaloku asigqibanga. Okay. So this is now Sunday 29. So sihlale ke kube mandi. I decided into yobana i-celebration yakhe uzawuyenza on the Sunday because it's a beautiful weather. And then people start to trickle in. Kuba mandi apha, kuba mandi. Again, me being me, ndim uDJ. Right? Sihlale ke kube mandi, I play. Ekucala uba ngoku kuyagcwala endlini. Makuphunywe phandle, camp chairs, weather iyalalaza. Okay. So kwabantu ke bambalwa abalapha ngaphakathi, but most of the guys singaphandle. So mna ke ngoku ndidlala ndiphandle andifuna uphosa zindaba nami phaa phandle. Okay. Ndiphakathi nditshintshe nanso kumculo ndiphinde ndibe phandle, so okokoko. And then ngabo past after 5 late. It's summer mos. Weather beautiful, akone moyana nje, just yonke into izolile. So ndisuka phandle ndingena endlini to change the song. Ndigqiba utshintsha ingoma. Xa ndiphume phandle, ndirealize uba hayi man, ndiphambene nje le bhiya yami i-empty leyo ndiphetheyo. So I moved back again inside endlini. And xa ndigoba, that's when the sound of guns started phandle apho ndisuka khona. All right? Hey, ndibona hayi man, ndidize ke ngoku uba kwenzeka ntoni because ndisuka phaa. And you can tell ukuthi this is not one sound. Ayikhonye, you know, it's different sounds. Now, naturally apha endlini aba bantu bakhoyo bayabhenika and then they start running around apha endlini.
And ngoku ismoko is that I wonder uzimela lapha because it's an open plan. And kule area ke ngoku sikuyo kaZakhele, which is actually it's just a street up on Apkwelokon, yes. And in my mind I'm thinking, is this a full circle that uzalelwa apha in Fab? Engqondo sesiyalona uba ngabana uyabhubha ngoku. Yeah. So with all that, umnyango waseback wasilishwa. Ebalando usiliswa lamnyango for security reasons and tontoni ubeka izitovu nentoni so kuvalekile. So immediately ke ngoku you start to panic. It feels like uvalelekile kwi-vault okanye uvaleleke lifting. Because in as much as ubona lo mnyango ubungena kuwo, you can't go there. Because lento izayo isuka kwela cala coming. Yeah, iba close. It's becoming close, yabona, and so kule mix up yenzekayo apha ngaphakathi, then the end up andigilwa andithi oko bendisagobile. Yenza nge-seconds yonke le. It's too fast. Yeah. Too fast. So ndigilwe ndiwe. Kupoqa nezobhiya pha nezo remote. But now instinct again says to me, subasa phakama, because if you do, it means iyapha mnyango. And if you do that, then uzivulile. You're up for the taking. But yonke lento is seconds. Fast forward, I'm lying there, playing dead, face down. Uzifisile ngoku. No other way. No other way. So I'm face down. So yayibona ke ngoba ndigqibele ndizotshintsha ingoma Iyakhala ingoma kuqala andisenamntu bokudlala iphi ingoma. andisayazi. I won't lie. I think khona into yagilwayo yacima because I could hear izithonga xa ziphakathi endlini. Phakathi ngoku. Iphakathi ngoku. Lo lento obabantu kanye lonto yenzekayo isondele ingaphakathi. Iphakathi kaloku because now the sounds are magnified. Okay. Khona apha maybe this is time benza umthandazo nje wami omncinci wokugqibela because Yima ke wawugqibele nini enkonzweni before le mini. ndigqibele ngela xesha lemingcwabo. Kuku umuntu uthi hey Hayi iphilile. kaloku ngoba ndiyaziyaleza ngoku. You do you remember the prayer? What exactly said? If intando yakho, if ufuna kwenzeka ngomhlobo, then I've tried. That's all I said. Ndizamile. Yeah. So it then gets quiet. Twaga. Okay. Again, sabala. Andiyazi uba aba bantu okanye lo mntu undawone. So I can't move. So now one of the most difficult things ekwakungafuna ekwakhe kwafuna ndizenze emhlabeni. If something like that yenzeka, adrenaline yakho is pumping 1,000. But Uphefumula. yeah. But funeka uzifise. But yet now, funeka umphefumule. but now with your adrenaline pumping all like and then you still have to keep still. Ayidibana. So I'm not sure what I did, but I could hear and feel someone phezu kwami. Kulapho ke ndathi hayi chayile ke ngoku. So because plants awukwazi ubona, you can just feel. You can't remember it's It's face feel. down, and if you make a mistake of moving yenye into. You. So I think it was that until
until kwexwaka, which I would imagine that was the time of the shooting. But if you ask me uba ndayiva xa ingena, no, I didn't. So akakunyuka ulinyanga nje. No, athi- no, no. athi- No. So ume phezu kwakho for ukubetha ke. Yes. And then- Awuziva ba unxathe phezu kwakho No. secam kwakho. So awumva ba okay lo muntu lapha phezu kwakho ngokunazi inyawo zakhe. Yo. Now, uyayibona ndithi kuwe lights out. Then khaleza kwexwaka bam. Kuthe cwaka nakum ngoku. Like kum. So I'm not sure if kuthe cwaka because kuthe cwaka. okanye. Okay. So you'll get to understand what I'm saying Sure. at a later stage. So la nto badla ngoyithetha bathi your life flashes in front of your eyes. At some point I got there. Like yabona la nto yakudala eza videos kwathiwa that's VHS ne Betamax. So ezazinto mos xa rewind okanye fast forward. Yeah. Yabona what it does to screen. Something like that. So it happens like that. Tell me ubona ntoni? Bona abantwana bakho, bona No, umama. ndibona most of the things that I've done in life, some images of people abadala engabaziyo that I've never met. Oh, yeah. But very fast. Seconds nje. Yeah. Until one picture eyavela athi gqi but yona iyama still. And that was the picture of my son. And at that time, my son had just turned 1.5. No. Yeah. So a picture of my son rocks up there. And Yonime. But now, it's like in this picture, ingapha kucingo, umnandi ngapha. But he's crying with his hands open. Ukuthi lewe ngathi ngumuntu othi Ononishiya. yeah, Come. whatever. You know? So that's when I had to get up. They had gone by busy, fast forward. But with his image, whatever was happening within me, I had to snap out of it. Because the chap, I can't leave him like that. So the azama ke ngokuphakama phakameki like ingalo zami azikwazi. I can't lift. Hey kwenza kantoni. But ekugqibeleni ndinyanzele, which I later realized, but oh snap. Iza ingalo nje andithi ngithe. So nje bandingakwazi uziphakamisa nje. It was the clot of the blood that was coming out. Yeah. So ndiphele ndiphakama. But now, after ndiphakamile, I can hear from a distance uba ukhona umuntu ongusisi othi ukhona umuntu othi uphakama. Xela abantu ke. Xela abantu. And funny enough, ndisayazi uba bekwenzeke ntoni. Okay. Yeah, no. So now, xa ndizama ke ukuvula amehlo to navigate, amehlo awavuleki. So ndizawugilagileka ke ngoku uyaqonda. Gilagileke. Khona into ezikhoyo but andikwazi uzibona because Valekile na. so ndiphele ndikhubeka vele ndiyowa. Zifike caba i-paramedics ke zibe ngaphandle. And xa ndiyicinga later, everyone was certified dead, Including you. including me. So ezaa tabs zilindile phaya noba zilinde za black bag zazo to come and qoqoshe.
So by the grace ndakwazi uphakama kwakungona ke ngokuziphithizela zinifaka kwizitretcher nentoni. In fact ndazokwazi ubona xa ndiphume phandle ndifumana umoya, then ndakwazi ujonga. I don't know yenziwa yintoni, but now ndifakwe ke ambulancini and sihambe. So ndinxibe i-cargo pants, ndiyava mani ikhona le vibration. Oh, ifowuni yami iselapha. Khuphe le fowuni. Oh no, before the call. Ezi chap ziqhubayo le ambulance zinifake ngasemva zihleli phaa ngaphambili zoyi-2, but it's like a normal day at work for them. Ziyancokola, ziyahleka, so in my mind, no man, it can't be abantu be-ambulance apha, inoba nisiwa sam apha. So ndibhizi ke ngoku ndikhaba umnyango we-ambulance eback because I need to get out of here. Xaba zindive zimise ecaleni kube kungona zicinga uba ukhona umuntu kumele buhleli nam. Only then. Fine, sihambe, and then khona le phone engayeki ukhala. Khona le phone ndide ndiyikhuphe. Oh okay, one of my friends. Ndiphendule kweli cala ekuthe ndingamva nje, uyabona andazi nix, but ndiyayibona icounter uba imani 30 seconds and lo muntu andide ndimva kubeka into ethi mandize ngapha. Xa ndisithi ngaphinda ama ndiyamva lo muntu, yeah, hey. So lo muntu uyandibuza uba uyayaba kwenzeke ntoni. Ndithi ya uphi ngoku mfembulensini, iyaphi emfondini nensaphi, athi eDorangenza. EDorangenza. Okay, no sure. Athi ke ngoku lo muntu, mamela, I'm in Cape Town, I will see you tomorrow. Oh okay, no sure. Athi vala ifowuni ke ngoku, qona uphambene la ngizoyivala ifowuni because mna ndisaplana escape apha. Hey Vovo, uyayihleka wena. No, because this yonke lento it's trauma. Because remember, andiyazi noba kusenzeka ntoni for ntoni. Kubani lona? Awubonanga nalo muntu, umbonile phofu mhlawumbe. Nothing. Kaloku remember, Uve izithonga qha. ndisendlini face down. So ihamba ke ngoku nento ze-trust ukuthi I don't trust aba ndihamba nabo. So mna ndizixelela uba le fowuni andizoyicima ufika kwam esibhedlele ndiyasimela. Remember, by that time I don't know that I'm hurt. Okay. Sifike nyani esibhedlele Charles chap. Ndidizi ke ngoku apha ndilele ngomqolo, so kuke lazibane mosipha eza fluorescent lights. Le wendidize ngayo ingathi ikhona into noba kunje xa umuntu engene ezulwini because yanantsika. But look, one of the things that frustrated me the most is that ndafika pha emergency. Ezi jabs zafika zandibeka phaa kweza stretcher, zigqibile zona out. So ndancedakala phaa ubana the friend ebendifowunele sithi se-Cape Town yafowunela phaa umuntu on the scene who's a doctor, who's a friend of ours. Bafondini ndigqiba uthetha noBones, akho nto uzayiphinda uyenza wena apha. Ndithethile naye, uyaresponda, but you need to get the fast eDora. So ngeli xesha mna ndicinga i-escape qiqi unantsika umzinqaba. Andijonga. Andiyazi ujonga ntoni lo mna
ndifuna uba xa ephuma apha ndihambe naye, until he says to me, no man, you were lucky ingene yaphuma. Ndithi ntoni? I know ibullet P. I think kulapho ke ngoku ndaqala uphambana khona, when he actually went to the back of my head abeka umnwe. I don't know ingene apha yazophuma apha. Otherwise mna zange ndive nix. Jonga bakungabalwa abantu elizweni abakhe badutyulwe entloko abaphinde baphile. Andiqomba ndingafika ku-10. Xa 7 billion ikhoyo abantu bakhe badutyulwe entloko baphinde baphile, hey bambalwa. That's why I was saying to you, Vovo, I cannot be more grateful. Because like I said, I mean, I've been through a lot, but Lee Yangalamini is just something else. It's just something else. Eyona nto yazondigulisa ke ngoku is the fact that xana umzi efika ufika kugcwele igazi apha phantsi, andithi aba bafike bandishiya ipasejini. So xa ebuza ipersonnel yasesibhedlele uba why is this person still here, then they say because bemazi uba ungugqirha omkhulu bayaqala uphithizela, and then they say to him, no doc, besesavula ifile. So xa ndisithi laa nto iyandiphazamisa because I could have died that day, not because of the bullet, but because of negligence. Yesibhekele sethu. Yo, I mean, how do you say umntu osuka ngapha udutyulweyo azofika apha ophe nivule ifile? It had to take umntu ondaziyo ongugqirha to find out uba kwenzeke ntoni. Otherwise, because I would have imagined, but if umntu ubekwa emergency, someone comes and has a look, and then maybe can decide, but nah, it's not urgent. Akho mntu uzayo, akho nix. xa sibukele i-TV thina noba kuse-America ke mhlawumbi bukele iifilimu zase-America ku-Netflix, umntu uyadutyulwa phaa ukhwele kweza traka zabo, Immediately. then Ukhwele etrakini. bahlale naye ebhek, bangenzi lezi zihleli efrance zikushiye wedwa. Yes. Bahleli naye phaa bayathetha naye bayenza kuting ting sofa kwizinto sekutheni My point exactly. uyaresponda uvula amehlo manje bekunantsika. Sinalo picture ke ngoku Bathethe nawe, bana, Bathethe nawe. can you hear me? Yes, sinalo nto leyo. Xa ufika esibhedlele phayana sekukho abantu bayabaleka phaa bajikelela kona iyajikeleza laa bhedi phayana ithi In fact, babaleka nawe. kwabanye bade bakhwele phezulu. Edora bekuthiwa amagwinya upholile nje umama phaa uyagqibezela. No, bedlala nantsika ntolanda uTetris. Iwest Game ngendlela endiyiyo ke ne sendibawula ukwazi idate nexesha to go and check who was on duty uba sizokhe simbuze uba sisi waphola umntu phaa. Kamandi uyayazi idate. Hayi Come on, inkqulo uyayazi. silapha njani. So how many xana kusithiwa hayi ke uyobhubha edora, this is what they mean. Yeah. This is what they mean basically, ngoba this life could have been saved. That's why I had to mention that when I'm over, because it's sad indoba. It's sad indoba abantu bakuthi if awuna connection you must suffer. It's sad because inantsika into the health should not, it's a right yomntu. As a result, I had to ask umziba andifuni uhlala apha andizolala apha, mabanistabilize and then anorganizele i-transfer. Oh, pause uphinde right for abantu. Go right. No. As a result, I was transferred from there to provincial.
emveni kwexesha ikhe yafika kuyo into yoba ngabana yaba lixesha elingakanani emveni ba lo mfana or lo sisi wayeme phezu kwakho wakudubula entloko inoba it was how long? Because I'm trying now to uzenza udetective othile okanye umuntu oza-analyze izinto uba how long did it take for abantu be-ambulance to come? No, So which means we'll probably get the time uba ubukhe wabhubha wena Grootman uvuke ekufeni possibly. kaloku Possibly, kake andikwazi Yes. andikwazi uyivuma because zange ndife before. but yive No, le calculation no, ndinayo no, uba no, Joe. from the time isenzeka kubizwe i-response yathatha how long? Because that's the only one that we can use and say i-parameter i-measure yethu uba We're looking from the time that I got up. We're looking at something like an hour and a half. for them to even say banantsike wena bakudeclare wena bangabana Remember, Abo bangaphakathi. remember, by the time mna ndivuka, sekugcwele istrato sonke. Sekukhonishiwe the area, nee-ambulance sezilapha. So that must have been a while. Ndiphaphantsi. Noba ke ngeli xesha ndisamkile. I don't Yho. know. hayi ngokwalapha nje on a light note because mna ndiyathanda kuphuma ecaleni hayi bunoyivula inkonzo hayi bunoyivula inkonzo besinako uba sikuvume utsho into yoba hayi wena Ndithi ndiyibona apha kum. hayi uthi wena noyesu senisukuvuka ongayaziyo angayogooglisha because ke le nto ibhaliwe ikhona everywhere ongakubhiliviyo hayi khona namaphepha sesibhedlele heyi hayi Look, Bobo, maybe ndizawuthi xa ndikuphendula. Yonke into iyenzeka ngexesha layo. okay Yonke into iyenzeka ngexesha layo. I'm so grateful into yoba you survived. Yeah, ndiyavuya kakhulu because ndiyakwazi mna the time kusenzeka le nto. So andikwazanga after, you know. So when sisiva loo nto sithini, at that time ndive later i-detail yoba yho yandicaphukisa kuvalia setora. Yes. Hayi akhe zange ndi-understande loo nto. Now there are people ke ngoku abangayaziyo bazayozile beyogooglisha into yoba ngo-2023 ngoJanuary 29th kwakugcwele emaphepheni kukho abantu abaye balimala. Do you know uba bangaphi abantu abashiyayo on that day? According to my recollection, it's 8. And all of those 8 people I literally grew up with. Kaloku nihleli phozi niyazana and niyathandana akho sethaveni apha No. kusendlini apha so awuzuvele udlule ngendlela ubona uba kuyatyiwa inyama ungene uyava ubani uphi ubani utheni, you know. Hey unjani afterwards like ngoku awuyazi bekwenzeke ntoni apha, awuyazi uba ngobani aba besenza le nto bebeze kuwe bebetheni unjani for days for months and in the past 2 years ba usabhekabheka ba mhlawumbi basakukhangela these people if beziza kuwe how did wenze njani apha? No, look, it takes a toll on one. You know, you don't recover from such. Actually, you never recover. You never recover, but it's, you know, you heal every day. And also, you have to push yourself to heal. Which is probably why I agreed to sit with you, because this is part of my healing. If then it would mean that I have stopped living disappear. And I owe it to the people that never made it. Uba, let me embrace Upila. Because bona, they never made it.
Wife money chance to attend their funerals. No, Usesibhedlele. How long did you uhlala esibhedlele? stayed a week. Stayed a week. And just ukubonisa another side that the universe is always having my back. So, esibhedlela I didn't let anyone iron visit. So it would be my sister, and then whoever ufuna uyonibona have to go through my sister. So like there's the one I'm expecting from Cape Town. And then ndithe apha ndifuna mntu. So ndihleli phaya, I'm in pain ke ngoku because it's day 2. So pain iyaqala ke ngoku. Bingavakali ngoku. So I'm sedated. Ndihlele lapha kufika usister uzonqonqoza, you've got a visitor. Visiting ngubani ngoku? Hayi ewe siyayazi ukuthi awufuni bantu but yena uinsistile uthe ifamily. Didn't know makangena. And sit kuPatco. Ubhutiza. Ubhutiza usebenzise into yakhe yesitishi. Man. So ba endawo abamncane balebele ukuthatha iautograph. So look, it was a beautiful surprise, and I'm still grateful to him because he came and he asked for a prayer. He asked you to leave me with a prayer, and I really appreciate that. Okay. Yo, hey, mna ndivuyela nje ba wakhona. So till today, you have no idea why kwenzeke lonto. Akho bantu bomthetho bakhe bathetha because akho story ngazange ndisive about that day. The thing is, when I'm earlier on, I said, kuyo yonke lanto, what has been most important for me has been my healing. All right. So there has been a million stories about that day. And I realized that if ndizawumosha ixesha lam ndibe ndilandelana nesa story ndizawuphambana. So let me just let it go. All right. Yeah, well, let me just let it go. As a result, even the investigators, the bandi nansika for a statement, they come back the second time. Banbuza the same thing. You could not even wait for me to get out of hospital, not to me for you to a statement, which I ebunzimeni daninika. Ngoku ndiyaphuma ndibuza same thing. So I had to, Okay. Yeah. And then and it didn't kill 7 days, 7, 8 days. But xa ndiphuma, I can feel something is not right. Khona lento endingayixelwayo. So xa ndifika ndiyothathwa ngumandla esibhedlele. Xa ndifika ekhaya, kutheni izimoto zingaka? Moya wam awu. So ndingene ke endlini, you can imagine the week I lost about imagine mna ndiluza. Kaloku ndibona wena kaloku ba uyipisi ngoku uluza njani ipisi? In a week I lost 3 kgs. Yo. Because andlali. Andithembi kwasesibhedlele. Cinga loo nto. So xa ndifika apha kukho umnansika kulindwe uMaoza. uMaoza uyeza from eMonti. Okay. Sinothethe efowunini. Egqibeleni afika. Shosho hug. So anjonga. Qala hey man, into lethe ndezeli. And then akhupha ifoni yakhe andike aflip andike ifoni yakhe athi ubona ntoni apho? Jonga. Ndithi ifoni, how insensitive can you be? Ndiphuma kulena undibonisa iifoto zami zemoto zowisa imoto. Now akandibonisi imoto but
ndiyayazi izikritches zam nendawo endabetheka kuyo ukuze imoto irole. So this is what I see. And then uthi ke ngoku yena kum, I thought as much. Uthini yolethu? No, ayinguwe lo. But we couldn't tell you usesibhedlele. What? Ngoku nisesibhedlele umama walentwana yam nentwana yam barole nemoto kulaa ndawo bendirole kuyo. Asoze. Kaloku ayisingibhuthiza awuzuhlinza apha. Hayi. I'm telling you. A month before, uye wafumana ingozi somewhere. Yes. Then No, Emonti. Emonti. And then a month later, ukule kwesi siganeko, wadutyulwa, wabhubha for an hour or so, waphinde wavuka ekufeni. Right. Then usesibhedlele for a week. While usesibhedlele, ingozi nomamayo bafumana ingozi. Kulaa ndawo wafumana ingozi kuyo a month ago. Yaphela imoto. Yaphela imoto. Second car. Because that one yaphela le wakuyo. Nalena ngoku. Same spot. Baphuma bengenanix. Yo, jonga ne? So uzawuthi bandivula icawa zibe mbini ngoku. No, mamela. Yo, jonga ne? Andifuna uphosisa ne? This is the time xa kukhula amalume okanye laa daba uthanda uxhela azo-insista into yoba something must happen. Andiyazi wena wa-end up usithini. I've done that. No, ndayiqonda nje into yoba ayikwazi uvele iyekwe nje. No, you can't. You can't. No, I've done that already. But no, man. So, hey. No, ndabe ndathi ayibi nje xa izawulunga. Noba sekuthiwa awubhilive awuthini but xa iza ngolu hlobo. No, I had to. Ne? Ayikwenye indlela. Hayi khange ndilindele. No, khange ndilindele. Inoba wena if binguwe ngekudala ukholapsile. And uyayiqonda bana le energy andikabi nayo ndisaphuma esibhedlele. And then I get told this. Yo, unjani boy? He's a big boy. No. They didn't hire just 2 days ago. He's a big boy. And I understand it because at the time I know Nyaka. No. So now it's 5 years. He's too young. He's too young. I mean, sorry, it's now It's 2 four. years It's later. 4.5 now. Yes. Hey, linga nomivuyo. Hey, Rotman, linga nomntana oyi-1. So sakolusa ngexesha elinye. You andisavuyi uright and it's safe to say into yoba ngabana kuzo zonke izitori ezikhoyo ke. This is now noba zingaphi izitori ubuninzi bazo. Abaninzi bathi akusekho kwamntu okhoyo owayi-involve ukwenziwa kwalaa nto. Ngenye izitori endiba excited to siva ke. Whether siyinyani or asiyinyani, but when people say ba efonini wonke umuntu ebenento ukwenza nalaa nto akasekho. I'm happy for ukuva loo nto leyo. Ngoku ndingayazi ubunyani, andiyazi biqalele phi, andiyazi bitheni, as uba sisitsho sobabini ba akho sitori singakhange siphume. Yeah, zinintsi man. Yeah. Zinintsi. So, and you know, especially for umuntu that was affected, I don't think you go through such and then uphinde ube ne-appetite uyazi uba bekuthini. Ndizawuthini ngoku? If ndifumene ndizawuthini? What do you do? Yeah, le information ndinika yona ngoku ndizawuba nayo grand but ndithini ke ngoku. Yeah. You know? You sithini ke ngoku thina with what we have okuya phambili. I-life injani ngoku 2025? No, life has had its challenges. Okay. Life has had its challenges. Because, you know, uyahlala from that. You're not able to go back to work immediately. Okay. You need to adjust again. You adjust, nemisebenzi isokoxeke. Okay. But ke kuyo yonke loo nto, I mean, I'm a believer that for as long as akwazi uphakama,
ingqondo isebenza, there's always prospects of, being able to move forward and put things together. Through this episode, before siye up, usaya kwi-get together, awukhe uyibona isini xomba, hey, aba bantu indlela abaninzi ngayo, hey, man, jonga njani bona man, awukhe ufumane into enjalo, like, mhlawumbe seyiphathi yoba-traumatized. Remember I said, you heal every day. Okay. So I've got times that for me to go out there, I need to prepare myself first. Okay. So I need to psych myself, I need to talk to myself, and then I will know if I'm ready to go. So there are times that they're right, but I don't take kindly to sudden sounds. Oh, okay. Sudden banging sounds. You. Like for 6 months after that, I couldn't watch TV and guns. If movie. Like the first time since Galondo, what happened? Go. It's a trigger. I don't know how to explain, but no. But it took me a while to watch movies as the sounds. Yeke kusekho movie pa imingcwabo ungayattend umngcwabo abozavele badubule ke ngamaginzi. I had to push myself. Eganeni abantu uyazi ba okay lo musu umngcwabayo chance ichomi zakhe zafuna udubula phezulu. Yeah. So be prepared at least because mina ndinguphotographer. Di aware bazafuna udubula phezulu. But ndiyothuka all the time. But I mean ingqondo mayicinga lonto every second. Di aware nje ba ethubeni sinini izawutsho into. But xa ithe yenzeke ngela xesha like ndiyothuka ba Iyothusa anyway. Because it's not a normal. Look, isound yegane kothusa ngokwena uyisebenzisa. Okay. Ayondiqhelekileyo. Fana nokufa. I think the only people abangothuke ukufa funeral undertakers. Hayi nabo bothuka xa ingumuntu Xa inguye. xa inguye Yeah. umuntu wakhe. So a family member, it's someone amaziyo. Then for me to go and shoot a funeral, it's just normal. But then if it's someone I know, xa ndipha ndizawukhumbula izinto lo muntu azenzileyo nami. Then it affects you. Yeah, so different ke ngokulo mncwabo. Noba ndiyawufota ne but now if ndiyamazi kuthethwe then ingqondo yami imani memory nje ikhumbula ba hey ubani hayi bo yabo iba lapho. Then maybe beza jobs awuzithatha udinike lo mnye umuntu. Babe bengicela kuba no come here izokwenza. No, but like I say, I had to be hard on myself. I had to push myself. I'm not going to sit in a corner. Because for the fact that I was spared that day, there must be a purpose. There must be. So I can't no. Yo Roti khange siyithethe le. Mna ndingaphandle. So mna kulula into ba into xa ndicinga komnye umuntu uzaba ngathi insensitive yabo. Okay. Lo mxhakala mbona apha and what we've done over ixesha and over iminyaka. I want ukuba ndibe ngumuntu osherisha izitori. Andifuni noba ndithi in the next ntontoni minyaka because sekulate for thina sobabini. Wena ujonge u60 mna njonge ndisosishiyana nge10 years thina. So njengoba ujonge phambi nam ndikufuphi kwenye. So mna ndijonge u50 wena ujonge u60 njalo. So ndiyafuna into yoba ngabana what you went through nabanye esi story sikapturishe. Okay. I'd love for the other families sincokole nabo. Fortunately apha khange sibize nomuntu oyi-one. Thank you njengalonto. But leyo mhlawumbe kofuneka siye kubo into yoba can't we have into abantu bangakhunjulwa
ngemini but ubomi babo ba-celebrate. Sure. So at the moment xa kuthethwa ngabo mhlawumbi estratweni kuthethwa ngesasiganeko, Sure. but thina sine-responsibility yoba bangakhunjulwa ngesasiganeko, kukhunjulwe other beautiful things they've done because bebezitshomi zethu, bebesithanda, besibathanda. I'd love a detailed documentary, a detailed film, even if it gets to a point into uba bebe nabantwana, those kids can even benefit from Blonde. Anzazi logistics ngoku, anzazi intoni, but just nje le nto yami yoqava nokucinga ahead, but that will be great. So if there is someone who understands those on Netflix or understands those on start like kwenzeke. Now andikwazi ke phofu maybe sendihamba phambili mna ngoku because of ndingaphandle. Yeah, but so for me it's easy because ndingaphandle. It will be great to celebrate their lives. Sure. It will be great to ba no, don't remember ngesisiganeko. This is a human being, ibinabantwana, ibinefamily, ithandwa ngabantu, i-captured shake. So for me, nanso into enoyibawela, you know. Ndingavuya kakhulu uyaba kungenzeka into lapho kulo level because mna sendizibona ngoku into ba I think i-purpose yam is to tell these stories. Sure. And if it means into ba makulungiswe a foundation, a trust, and tontoni, where everyone affected ongekhoyo to come and share the story, kungathiwa hayi we are doing it, we want to make millions. If zenzekile, great, and that makubenefite nabanye abantwana. Because ngoku umntana ukhona, but then ayikho ke ngoku utata umkile or umama umkile or abantu bebekhona pha for baba bamncedise umntana. Sure. No, I hear you. So enkosi kakhulu ngoba uzobamba eyakho ipart and share your story, your part nje ye story, you know. Abahlali I'm sure bayaqala imajority yabo ukhe bave from someone who survived, you know, survived. Thanks kakhulu man ngalo part. So this could be not, it can't be the end. Out of this, something big must happen. No. Something big must happen. No, Ndiyakuva Purpose. Thanks for having me. And also, I hear what you say. But ke masi kuthiwa yintoni xa kuxhelwa kuxhelwa in parts. Okay. At least sexhelile ngoku mhlawumbe sawuphinda sidibane ke ngoku nguthetha ngokuhlinza. Okay. No. As long as and I'm saying this public so that noba sithethe ntoni thina singaphoswa ngumuntu know-how. Sure. Singaphoswa ngumuntu onothi in fact my office ikhupha ifunds ziyajika, yabo. Sure. Would love to be part of this, yabo. Because abantu sibona nje xa kuthiwa kujike imali ndibe stressed xa ndifunde ephepheni but xa ulandelela kuthiwa sitha khange siye. So ngoku mabakhe bayithathe nabo maniphathe i-responsibility abantu baka-government if uyayazi uba une-funds azos-educate uba siza-accessa njani for us to shoot such for ibhayi, yabo, for abantu bethu and celebrate them, yabo. Ingaphumi ezaa mali only naxa kucelebrate i-politician. So if awukho kwi-politics awukho kwi-ANC akukho nto iza kwenziwa on your name, yabo. Khe kwenziwe nawo noba umntu ke akakho kwinto ye-ANC or into ze-politics for them to celebrate a human being ngolu hlobo, yabo. Yeah. No, thanks kakhulu bendicima ndizawulila ndiyavuya man ba noba seleni ba 2 years ngoku. It's been 2 years, ne? It'll be 3 actually. January is about 3 years. 3 years. So in the next 2 months, yabo. So yeah. Xesha. But different ke xana usiva into ngomuntu omaziyo nabantu baziyo. Like but different, but no ways. It could have been you. Others ngezinye izitori ngezababe sithi befona besiya. Oh yes, I get a lot of those. But hey, for no ndajika ndandisuka pha. A lot of those.
ndanisuka phana ndanzaya phayana ndanisalibazisa ndaphantsuya ndashiywa. Omnye athi ndandicaphuka because ndithe sendleleni kwafowuna ubani kwafuneka ndijike. Hey. No. Xa imini ingafikanga ayifika. No. Ayike kuwe ke yona ke yafika yazi ba kusenza ntoni lesavula inkonzo ngayo. Hallelujah. Yes. No, thank you for watching Uphikelela podcast eNgqindilili. Don't forget to subscribe and like. We tried kangangokuba sensitive about sharing ezi stories namhlanje. We tried asikhange senze inhlekisa ngaso. No, we just wanted to share nje. There's so much ekumele bayenziwa ionarishwe le into. This was just nje ukungqongqoza ngazo. Sure. Isingqongqoza apha. So that's why sithetha nangoku-open so that bawukhona umuntu othi come in sizaya kulo mnyango lo and then senze. So it's not the last time usiva ngalena uzawuphinda uve ngayo kahle. So thank you so much. Thanks so much. Sure.